Añáráre gail don, híin añára no báfi. Añáráre laán taán gorón, añára íba no báfi. Kiyólla buli hoóre, uggwá muúminor zibá niki hákiki jomaat buli hoiyé, Allah subhanahu wa taala ye siyan, sówan sifot hoiyé dé, ahéri sifot ziyán asé, "ولا يخافون لومة لائم" hoiyé. Toi añára yían buzí dé, añára yían báfi dé. Allar nobiye, "لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم" en hoiyé. Toi yótolla buli hoóre, añára zodi hók ummade así dé óile, añára hók umma así dé óile, añárar iman yían de, fura duniyar insán edde, jinnat edde insán miliyóre añáráre honó nuksan foóñsai no faribó. Hañ, aññí ehón ki hoóir, bekkúne át tuliyóre dua goró, yían dua goró dé, ya Allah, zodi ARSAr kiyadiyin, ARSAr kaid ókkol, ARSAr jeneral ókkol, ARSAr kamander ókkol, iín zodi namolla, cúhorotolla, fucálla zodi itará ham gorédde óile, ya Allah, onorá bekkún yíanor mazé gowá táikko, ya Allah, añár Ruáingga koumor dua loiyóre, añár zibá niki tonzim asé, tonzim ibáre Allah subhanahu wa taala akrab woktor mazé Allaye borbad gorí felok. Añára zedún niki kiyadiyin asé, kaid ókkol así, amir ókkol así, kamander ókkol así, Allaye añáráre hálak gorí felok. Ar añárar zagar mazé uggwá hók jomaat aiyóre korib woktor mazé tíya gorók, taáke muúmikká 35 bosór zendilla niki zaya óiye, héndilla zaya no ók. Bekkúne Allahumma amin en hoó. Allahumma amin. Toi yá baade aññí hotá hoiyí dé, inor mazé bout báiyaindor dil báinge dé óibo, toklif óiye dé óibo. Aññí tamam Ruáingga báiyaindótti aññí maf sair. Toi acá gorí dé añáre maf gorí diba. Kessú hotá mojburan kúliyóre hoó foijjé. Toi yótolla bóliyóre aññí bekkúnottí maf sair. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu aññí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muntu aññí onáráre cúruttu ekkán Arkanor zibá niki híra asé, hírar muk zubani ekkán fúnaiyí. Yar baade zaiyóre aññí onáráre kessú diskas gorédde báiyainde diskas aññí fúniyum, onáráre fúnaiyum. Diskas ín hondilla óiye dé, hondilla ódde, hon torikar hotá dé. Tóile báiyaindor diskas ín aññí fúniyum, onáráre fúnaiyum. Onára fottí ekzone diyan di amol diyóre fúniba, fúni baade añára onára fottí ek báiyainde endilla nizor decólla, nizor maa bóinaindólla zeddúr niki gorá foré, eddúr añára goríbolla toiyari gorí. Tóile deri no gorí, bidiyo ekká lamba óileyo onára fúnibolla kucíc goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, Arkan gurufor báiyain. Ken asó onára? Bála asó né? Allah beggúnore bála rakók. Jazakumullah khair. Beca beci cúkuriya mor báiyain. Onára beggúnore Allah hámica háfiz amanor mazé rakók. Hámica bála amol, bála ham goríbolla toufik douk, bála hotá hoibolla toufik douk. Báiyain beggúnore bála mocuwara dibolla toufik douk mor báiyain. Hoitó saidde, yián tó hoddin age, ei háilla ne hotte ekkán hotá hoilam onoráre. Onorá kissú báiyainde hotá yiánoré gour goijjó, ar kissú báiyainde no gorór de dahá zar. Te mor aziz ókkol, hotá hoór mazé yó onorá buzí no faró falla. Te ar ekbar aiccí onorár muúntu házir óiye hotágán hoibólla. Te acá gorír onorá beggúne cúndor gorí fúniba bóli. Te báiyain, ki bóli hoilé, hotá óilde, zibá añárar murubbi Abu Mazi sáb tará asé, hítara hodún ham goijjíl de onorá hoi faró yar age. Koumolla bóli, koumor perecani bordac gorí no fariyóre koumolla bóli kissú ham goijjé onorá hoi faró. Añárar Abu Mazi sáb loiyóre, uggwá murubbi miliyóre tará éilla ham goijjé. Te ó báiyain, ham ín goitté ende gorí no fari. Kiyólla onorá hoi faró, ehón zomana ibá hondilla, ar manúic ókkol hondilla ói giyé de hoi faró. Te ítara kessú thiañ foicá dhaliyóre héndilla gorí nize bazi nizor mehénnotor thiañ hóssa goríyóre héndilla ham ókkol goijjé, koumor faidalla buliyóre. Te étolla hoóidde mor aziz ókkol, añárattú zodi koumor faida saito mone hoilé, nizor maa bóinain, baf báiyain, fuainzor faida saito mone hoilé, te añárattú kessú nizor hókkor hamanittú kessú héndilla dhála foribó. No dhalilé ham ín no. Te onora hoi faro Bangladecor mazé 1 thiañ dilé rui de, 2 thiañ dilé háñri de, onora zano beggúne, thiañ sára kessú no sole de yían. Te étolla hoóidde mor aziz ókkol, añárattú zodi héndilla koumor sógor faní fusito mone hoilé kessú añárattú taráre yó modot gorá foribó. Tarár ín o dukkór hamani, honó aijja honó oinno hamani nái, taráttu yó fuain asé. Te óben añára yó zodi kessú taráre zodi musáda gorí fari de óile, te yían kessú faida óibo buli acá gorí mor óben, ze tará niki koumor faida sór. Te mor aziz ókkol, yían to kilip gán haçi giyé, yían telefon nombor aiyóre. Te hoito saidde, ehón zodi añárattú zodi koumor sógor faní fusito mone hoilé, koumor bálai goitto mone hoilé, óben añárar nizor rotor foicáttu kessú hóssa gorá foribó. Toi bura buri hoiyé de noni, óben 10 zonor laçi ek zonor fuñza hoiyé de noni. Te étolla hoóidde báiyain, ín beggúne ittefakor sáñte, mocuwarar sáñte gorá foribó. Ekzone gorí ónokul gorí no fare, kiyólla hoi faro onora zano duniyabir halot. Te étolla hoóidde, iya, beca beci ehón Arkanor zobinot beca beci manúic haçi félaiye hoódde fúna zar. Aijjar hotá yá. Toi ehón añár hásor mazé duwa sairgua murubbi góli aiccé. Toi tarár hotá mozin Arkanor zominor mazé ehón 1400, 1400 manúic endilla haçi félaiye hoódde fúna zar. Toi óben hoikká goríba. Engori gorí de añára beggún fúrai zaiyum bi. Añárattú muúmikká zaiyóre honó ekkán goríbolla, hoibolla bol no táibo mor báiyain. Te iya beggúne miliyóre onoráre e hotágan yar age yó hoó giyé, iya yó hoó zar. Te endilla hoó bái neeli aiccé de dahá zar. Te ó báiyain, onorá yó kessú mati buli aiyó. Tará zodi endilla dise, ehóno ze zettóran fari ettóran eriya tará, taráre modot gorí faille beca beci behétor óibo. Te acá gorí añár hotágan onorá buzí faijjó buli, hotábatta yó no zani. Te no zani de surotor mazé yó hoó forer. Te mor báiyain ókkol, golot solot óile onorá beggúne maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan, báiyain. Eggúa báiye de asé ekkán kilip dóijjé, mor bái ador gorí ariya. Ede asé ki nam hoó? One hoódde añárar ARSA hoçé giyé, ARSA ye koumoré basaibólla giyé hoódde no ni. ARSA hoóde híbar mazé tuáñr fua dila né, tuáñr bái dila né, tuáñr egana guccí dila né. Tuñí ARSAr fúañti training diyaré de asé ki nam hoó, ó bái monot kessú no ainno, tuáñre buzái diya foredde. Tuñí ARSAr fúañti training diyaré fóuji boniyaré gaán loila né. Toi tuñí ARSAr bajetor mazé houwá thiañ diyó, ki goijjó? Toi thiañ yó no do dóile, tuáñr bái yó no do dóile, tuñí yó no do dóile, ARSA hoóde íba Arkanor bottí laimmé de no. ARSA hoóde íba tuñí ar de añí. Tuñí añí zodi tuáñre sáñt no di dóile, tuáñre aró dóri di dóile, tuáñre de asé añí báte, faníye, bendise, tarár hoore, soore, hánaye, finaye, honó lainottí añí taráre musáda no gorí dóile, uggúa gaáno kini no di dóile, uggúa báiyo no di dóile, añíyo no zai dóile, añí ARSAr nam dóronor laik asé né ze? ARSA ye ki gorédde? Héen hoódde óile, ARSAttí Mog bagile larái gorón fóros nihi? ARSA ye Bormáre ethék goijjé, hálas Bormá loi ARSA loiyaré de asé ehón mokoddima soler. Zaré ze félai fare. Óine ze ehón fura Bormár mazé tobadul hon ainné. Fura Bormár mazé togaiyér hazoriya óiye. Híin one hoi faro né ze? Bormá jenosaid háiyaré ehón Bormá fol ói giyé dé no ni. Abar añáráre de asé hondo holot forai, uñíte forai maribólla, de asé kiná hoó mosót kúli dedde noni. Giya de asé kiná hoó, kodi ókkol bóri dóñte dedde noni. Héçe añárar koumor de asé kiná hoó, nahál ziín asé, hítara u dedde noni, kúcir hóbor, kúcir hóbor hoó hoiyaré. Hotá buijjó né? Toi héndilla one yó incállah hoór hának báico. Ín hoi faida no faiba tuñí. Héen hoón mani ar hodún maincóre utai diyaré, mani de asé hítararé, de asé hítarar monor mazé de asé duk aní don. Tuñí yó zodi ARSAr fúañti training no do dóile, no zo dóile, gaán loi to training loibolla, fouji bonibolla, maribolla, to ar honnúa giyé? To ARSA hoóde ibá de assonottú laimmé de no. Íba tuñí ar de aññí yó de. Aññí tuáñre musáda no gorí diya. Kiyólla aññí gumrá de hétolla. Tuñí añáre musáda no goró de, tuñí gumrá de hétolla. Óine? Tuñí Mog bagi fosón gorí de hétolla. Militari fosón gorí de hétolla. Tuñí Bangladecór mazé de asé gunda uçíyaré de asé foundation or mazé kurul maijjó de hétolla ARSA boni no fare de. ARSA kiyólla boni no fare de? Bangladecór refugee camp or mazé de asé kiná hoó zero mile ottú loiyaré, refugee camp or mazé de asé tuñí kurul mari foundation or mazé hótom goijjó de hétolla ARSA ye fouji banai no fare de. Hotá buzó niya? Toi héçe bútore ziín háro solak asé hoór, Mongdu, Busidong, Rasidong, Aikká, Poktu, Mangfra, de asé kiná hoó, héilla, de asé zedún asé, Fattorkilla, toi héçe fouji no bone kiyá? ARSA ye kucíc no goré? Héçe ARSAre nil sudda no de. ARSAre rasta dehái no de. ARSAre de asé duwa ban no de. ARSAre de asé kiná hoó uggúa thiañ no de. ARSAr fúañti de asé geronor bútore asé de manúic uggúa fouji no bone. Toi ARSA ye difa ki loi goríbo? ARSA hoóde ibá assonottú laimmé de no. ARSA hoóde ibá tuñí ar de aññí. ARSA hoóde ibá tuñí ar de aññí. Tuñí ar de añáre fura koume zodi sáñt no goró dóile, hodúne 14 February loiyaré, black list ot nizatto sáñt dóile, ar hodúne gunda tuli diyaré foundation or mazé mariyaré hótom goró dóile, de asé geronor bútore ek gine tabbe goró dóile, to ARSA ki loi bonibo mor bái? Toi ya zetó mazé Mog bagiye Mog terrorist e mari féler, ya ARSAre ladde no bái? Na, na, ARSA ye de asé Mog bagi loi ehóno fottín larái gorór né, gorór de híyan uddá golot. Hí manúic mari félok na. Sák gorí mari félok manúic hín, hínor ki dorkar asé? Kiyólla manúic hínore 8 bosór foijjonto, 12 bosór foijjonto ARSA ye ki hoiyé? Añára mustaraka kuwot banai, ducmonore gujja dór. Kuwot banai, ducmonore gujja dór, ducmonore gujja dór, ei ducmone mari hótom gorí félaibo, tahóle 80 bosóror marer de, añárare ehóno marer. Mari hótom gorí félaibo, aijjó beggín de asé ki nam hoó, añára uggúa mustaraka kuwot banai. Tuáñra añáre gail dór, añáre cúor banor, añáre uñthí kiyóre fuñdor mazé bouta lagai dór, aññí tuáñrare toó maf gorí diyí né, baade toó aijjó kená gorí de mustaraka kuwot banai. ARSAr fúañti hone, uggúa mastor ó dei no fare ARSAre, uggúa moloi ó dei no fare, awam ó dei no fare ARSAre. Kiyólla, ítate jan diya foribó de, mal diya foribó de, tar tabbegiri háçai no faribó de, tar thiañr bunda lon no faibo de, leidari lon no faibo de, hétolla ARSAre hone kiyé dei no fare. Mane, kiyólla beggín beimanor adda. Beggín beimanor adda. E beimanor adda munafek de asé ki nam hoó, sussitin anari ókkol buzdil de asé ki nam hoó, goru dóñc. Hítara azadi lok faibo né ze? Ya ki to ARSAre lager hána gane? ARSA ye ya larái gorér de hín uddá golot gorér de. Ebbe no gorón accíl. Kiyólla, ARSAre de hone kiyé de bukot bazai no lo. Nizor koumore hone kiyé bukot bazai no lo. Uggúa bajet banai no do. Uggúa fouji no bono. Uggúa training nola no bono. Uggúa gaán loiya no bono. To ARSA hoóde ibá assonottú laimmé de no. ARSA hoóde ibá hé zobinottú uthí de. Hé zobinottú uthíyaré hé zobinor maincóre esela goríbolla saiyé de. Aiyó gaán logai, aiyó training logai, aiyó fouji bonogai, aiyó mari. Héen hoóde ARSAr hotá fúinne né, ARSAr amiror hotá fúinne né, muhaddes sábor hotá fúinne né, honó kiyé no fúne. Yiánore damot dano de, hé boiçókot dano za. Uggúa bosór thiañ, 10-12 bosóror mazé uggúa thiañ no de dóile, uggúa boiçókot no za dóile, hítar tinara gada anari nahál ar asé né ze? Mog bagiye 10 thiañ hamaile 5 thiañ de asé Mog bagir bajetor mazé diye. Fua duwa táile dinúwa de asé Mog bagir de asé thimor mazé diye. Óine? Te héngori tará thim banai de, héngori bajet banai de. To Ruáinggaye ki diye? Fuaye no de, nize yó no za, nizor báiye yó no de, nizor honó uggúa ekanaye no de, thiañ yó no de. To ARSAye tuáñlla larái ki, ARSAye tuáñre keéngori bañsaibo? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya báiyain, yián tó uggúa añár báiyor kilip gán sibi diyum. Beci kúci lagi, hotágin fúni aró beci kúci lagi, aró de asé sibi diyum de, moborok tuáñr uore. Allaye de asé tuáñre yaki diye aró dók demak. Toi Hotá óilde hondilla hoilé ehón sóiya. Añár bái báiye hoódde ki, hoódde ARSA hoçé giyói, honó ítara zodi endilla gorí táile keén óibo hoódde eri. Ei aijja haillar hóbor yián tuáñra onora soóna. Ei Goinnafara ziyán asé, baad asé, Háiyangári ziyán asé, baad asé, untú giya o Naidil ziyán asé, yíanor mazé ítara zaito saiyé dé, aró dóri dibálla kucíc goijjé hoódde. Te ítara honó bóite faiyar taiyar gorí dé asé, ikká dé aiccé dé. Toi ARSAre ze tarikor mazé Mog bagiye maribó, e tarikor mazé ARSAre laibó. Mamela héndilla ódde. Toi ya zodi eén mari féledde, endilla maa boinoré zulum goredde, otóba Naikondong hoóde, Naikondongor mazé asé hodún manúic maijjé bóli beggúne hóbor for. Toi ziyán Hoiyaziri, Hoiyasóra náki Hoiyaziri hoódde héçe hodún manúic maijjé dé. Beggúne niye zanor. Hot zaga, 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 zaga hodún azai félir. Toó foijjonto zodi aijjó Mog bagi dabbe zodi añárar koumor bútore óile, ARSAye goittó ki bái, en ekkána gorí ar hoó sai. ARSAye nize bade hoiyé dé ki, añára honókiyólla honó kessú goijjí, gorídde noó, bana Bormar zalem terrorist hókumot loi ar asé añára loi target. Te ítara híin loi ar asé de na, eçé Mog bagiye zodi tuáñrar koumoré zodi maille, tuáñrar zodi ARSAre zodi sobur no goille, honó kessú aijjó foijjonto ARSAre zodi maribálla, dóribálla, tabbegiri goille, Mangalar mazé tuáñra beggúne fúinno. Fañs zon manúic mari félaiyé dé foijjonto, toó foijjonto átiyar gin loi ar Mog bagire di félaiyé. 100 500 átiyar. Te endilla endilla zodi añárar koume gorédde surot óile, óra giya ziyán Dargobal asé, Dargobalor mazé asé, goru zore bát der tarare. Feram furut asé, itarare bát dór diyare dóra dibálla sar. Te itara hoikká goittó, sairó mikká itarare de asé tani dóijje mane e mosola. Te e besara indin de asé ki lorai goríbo, náki añárar koumore de asé somzaibo, náki añárar koumore de asé somolibo. Te mamela hé hísabor uore de asé híin hon udda gollot. Itara ibáye hoóban, ar bái ibáye hoóban de asé, itara de asé, durot udda koum basai buli hoiyóre de asé, tura mura bordac gorí no fari, lamiyare de asé, itara loiyóre de asé, lorai gorédde, yián udda yián gollot. Ebbe nizam mari tana cili tarattú. Zeén goríbo gorógga buli hoiyóre, manúic sólak asé de né, bútore sólak híin saf gorí beggún hótom gorí felaitó betor óito. Ya híine de asé aró dahái didi, dahái didi mamela sodor bodor, sodor bodor ódde. Todde ekkána gorí de asé tarare musáda goríbo, ar de asé dekíle de asé aró itarare ducmon ókkolore dahái don. Te en uggúa mamela duniyar mazé insaf asé né, halla gorédde tara. Tara de asé cúndor gorí de asé, edún fukore zukore hábai faáror bútore. Iín ki tarár maa baf, beçi fuaindólla, maa bafolla gorédde, háilla ga. Te yián añárattú buzón sa. Te ehón so, añí ítarar hóssa bissá loi, ítarar hána fina loi, ítarar giya loi, añára hoóba thiañ dir? Añára hone ki gorír? Toó foijjonto uán naummed no óiyum de, no ówa foredde añárattú, Allaye de asé, Allar hókum, Allattú zodi héndilla zodi zaga híyanore zodi basai raikto mone hoilé, honó duniyar mazé, honó kiyé híyanore de asé hótom gorí no fare. Mamela híyan añárattú de asé saá foredde. Toi kilif lamba ói zargói. Assalamu alaikum, buzí faijjí buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, mashallah, jazakallah khair. Allah tabarak wa taala onar hayator maze, rizikor maze, sehetor maze khub beci borkot douk. Pakka imanor sáte, Allar muhabbotor maze, Allar Rosulor muhabbotor maze, Allar dinor muhabbotor maze, hokkor jomator fúañti yare Allah diye de jan, Allah diye de mal, Allah diye de hayator zindigire kurbani goribolla Allah tabarak wa taala more onore toufik douk, mor fura koumore. Ó mor bái, Mog bagiye maille mottor ARSAre lage né, ar noile Mog bagire dóri di. Añárar koume Mog bagi tabbe gore, beggíne Mog bagir fúañti de asé fóuji bone. No buzó? Téntalla buli ubare ekká buzái diyó né, íba more hásot goliyare de asé, kessú more hotábattara hoiyó wa. Muiyó kessú íbare hotábattara hoiyóm, honó gali gulicor lainot no wa. Ekká buzái diyó hoilar bái. Ya Mog bagiye marer ar ARSAre ladde né? Etó din de ARSAre dóri diye guzaiye. Ei guza ARSAr muhálef. Muhaddes moulovi sáb óileó ARSAr muhálef bútore gorí hoñsor óiya. Mastor óileó bútore gorí hoñsor óiya. Awam óileó WA goróiya. Tabbe goróiya. Beggíne loraiyé de ARSAre, mor bái. Ya ARSAre ladde né? Ende óile de asé beggín Mog bagir sáidor manúic ín. Ín beggín Mog bagir fúza. Militeri fúza, Mog bagir fúza, ARSAre honókiye bukot loi de nái. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahlan wa sahlan. Bái ain. Eggúa báiye de asé ekkán kilif dóijje, mor bái ador gorí ariya. De asé ki nam hoó? One hoódde añárar ARSA hoçé giyé, ARSAye koumore basaibólla giyé hoódde no ni? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cúkuriya báiyain, yián tó uggúa añár báiyor kilip gán sibi dóijjum. Bicí kúci lagi, hotágin fúni aró bicí kúci lagi, aró de asé sibi dóijjum de, mabruk tuáñr uore. Allaye de asé tuáñre yá ki diye aró dók demak. Toi hotá óilde hondilla hoilé ehón sóiya. Añár bái uaye hoódde ki, hoódde ARSA hoçé giyé, honó ítara zodi endilla gorí táile keén óibo hoódde eri. Ei aijja haillar hóbor yián tuáñra onora soóna. Ei Goinnafara ziyán asé, baad asé, Háiyañgari ziyán asé, baad asé, Tungi Hawa, o Naidil ziyán asé, yíanor mazé ítara zaito saiyé dé, aró dóri dibálla kucíc goijjé hoódde. Te ítara honó bóite faiyar taiyar gorí de asé, ikká de aiccé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, mashallah, jazakallah khair. Allah tabaraka wa taala onar hayator mazé rizk. Iín ziín niki hodún munafek asé yá, Maulana Abdullah sáb, iín sáb hótom gorí fela foribó. Iín zetodin hótom no, tetodin foijjonto honomikká honikka cánti no faibó. Dec ekkán bóle azad óiye de, 70,000 manúic, nizor decór manúic mari fela foijjé, munafek accíl de. Hé munafek iínoré mariyóre toi dec yían azad óiye, buijjó né? Toi dec yíanor nam no hoóir, aññí kitabor hotá hoóidde. Kitabor mazé leikké de, héndilla hotá hoóidde, ar dhoóñr dhoóñr murubbi ókkole hoiyé de héndilla hotá hoóidde yá. Toi yá yó tin borat gorí dui borat sáf kiliyar hótom gorí fela foribó munafek. Munafek zedún asé edún hótom gorí fela foribó. Toi baade dec cánti óile óibo de, noóile cánti óni nái. Endilla munafek mara hár, haça hár, zulúm hár, toódda hondilla munafeki gorá mas ógoi ala, báfi só báiyain. Buijjó né? Etolla hoóidde mor báiyain. Endilla hálot ot endilla solér. Iín uzu no óibo, uzu no óibo. Iínor uore gozob nazil óiye de. Iín zetará Allar na Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cúkuriya báiyain, yián tó uggúa añár báiyor kilip gán sibi dóijjum. Bicí kúci lagi, hotágin fúni aró bicí kúci lagi, aró de asé sibi dóijjum de, mabruk tuáñr uore. Assalamu alaikum, mor báiyain, ahlan wa sahlan, bála asón né, aram? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, mashallah, jazakallah khair. Doktor sáb, decá bicí cúndor. Giya zuban, ducmon no, beggín haçi felano foribó né? Añárar koum ibá hondilla hóbor né? Tuáñre fis mara bañdí nizar goi né? Hóde more no bañdé, more no bañdé, saiya. Tuáñre falana lekkán dahaiya no hén hoilé, bañdí fis mara bañdí aré de asé ki nam hoó, uite zogora dite zute fán gorí nize dide híba añára no né. Hát gucír nam beggín ore foóñsa dide híba añárar gucí no, añára no né. Héndilla tábbe gorár mazé age, WY mazé hén age, lothori thail endi lothori kélar mazé héndilla age, jasusi gorár mazé héndilla age, héndilla de asé bála manúic kuwalaiyaré, tamam burai susi kinai bodmacai, beggín tar bútore raké de. Héndilla koum híba añára no né. Tamam zindigir mazé de asé ki nam hoó, eé? Hoó de suroré sur gor, girósore hoó de hozar tak. Girósore ki hoór? Sur aibó tam tak. Suroré ki hoór? Uite gúm giyé, yá mari de goi. Ziyán no solé, yíanor mazé théng diyaré mazi kolom. Híba añára no né. Toi héndilla, endilla uggúa laánoitta biyadob koum. Soóna, hédina, hédina na kaindón hoó de héçe. Uggúa duwá mujahidoré dóri diyé de. Maijjé de, maijjé taráre lus gorí félaiyé. Híya baade kaferoré gosá diyé. Kaferoré dóri kotol gorí félaiyé. Toi hítara mujahid híine Allaré no hoó né? Ó Allah, koume Ator dóilla itaráre de asé hótom gor. Koume Nuhor dóilla itaráre hótom gor. Koume Lutor dóilla hótom gor. Koume de asé ki nam hoó, Musar dóilla de asé ki nam hoó, koume Ferunor dóilla itaráre hótom gor. Hé no hoó né mor bái? Mujahide Allaré no hoó né? Ó Allah, itará engori mailló de mailló añáráre, fis mara bañdí kaferoré gosá didde Allah. Itará tiya foran accíl de no, uñc accíl de no ni? Toi héndilla Mondur uttor de asé ki nam hoó zin de asé faraya. One forikkare hótom goijjé de hítara. E nain cong folana dosana de asé hoó dina. Edda hotti de asé mujahidore bad de, odda hotti de asé Bormar militari aniyore lagai de. Baade Bormar militari guli mariyore hótom gore. Ek sáit Japanor sáñt mazé age, ek sáit Briticor sáñt mazé age. Ebbái Briticor sáñt mazé age, ebbái Japanor sáñt, ebbái third party council sáñt, ar ebbái publicor sáñt. Ek bái Yemen sáidor mazé táke, ekzon arekzon Bormar sáidor mazé táke, arekzon Bihar sáidor mazé táke. Ó mor báiyain, iínor dóilla beimana ókkolola, beadob ókkolola beci hom tákibo duniyar mazé insán. Tohón tolla bóliyaré de asé, iín Allah tobarok wa taalar de asé laánot aigiyé goi de. Kiyólla Allaye Kuranor mazé hoór, Bismillahir Rahmanir Rahim, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Eén hoódde ze, ze niyamot tuáñrare diyí, niyamotor zodi tuáñra nacúkuriya goijjó de óile, cúkuriya goijjó de óile niyamotoré barái diyum. Zodiyó niyamot hínor zodi nacúkuriya goró de óile, endilla dordona azafor mazé tuáñrare mubtala gorí diyum de, ze azafe tuáñrare eri súri no de. "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Ó Allah, e koume Kuran no mane, Kuran no buzé, Kuran mutabek no sole. Gal saile beci salu, baade ki nam hoó, óre Yemen tábbe, óre Bormut tábbe, óre Siyazit tábbe, óre Themmat tábbe, Bihar tábbe, Kokkorumut tábbe, ó baf lei duniyar mazé. E hók jomaat Allar mazé tuliyaré, subhanallah, iín Allah taala deikké de no ni? E koume ki goijjé de híyan? Ar niyas felaito no de de, niyas felaito no de de. E koumor tábbe ókkole, WYBS ókkole, lottery ókkole, tábbe ókkole, subhanallah. Tohón tolla bóliyaré Allah taalar laánot gíri fori giyé goi de. Tuáñr uggwá bohút dua. Ek dhákotti tuáñre maribó né, arek dhákotti Mog Bormar terrorist maribó. Baade arek dhákotti Ruáingar gundha ókkole tui Arsane héng hoi hoi zogora dibó. Subhanallah. Cúkuriya báiyain, video ekkana beci lamba ói zargói, cúrutore añí thani thani gomma gomma fúnai de onoráre, añí yó fúnni de endilla. Toi onorá zeddúr fúinno eddúr, añí yó zeddúr fúinni eddúr, yián loiyóre incállah onorá ze zeddúr faro eddúr, yiánor mutabek, e video gánor mutabek onorá báfa sinta goríyum buli añí acá ummed gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yiánolla beci beci cúkuriya. Ar muntu noya noya video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.